Congress Aparty pen duloni tirona rong sarahem vote Kerek Amai Kepado pot. Nizang karbiang long pinijang mi po ni phai kresit kep arni Rongkhang Constituency ang kang Arlo duloni tirona rong asara boha long MP election chipa hai nang jia phanpura vote Kerek Amai kang mi pon. MP candidate Joyraming Lengpen Mayalong lam take jai pon Congress guarantee card mate Congress Sarkar mate Alliance Government Delhi along nang dolo pulotangte e don pen inut abang thi ningkan isipen lak esi sitame long ponji la pen komane abang pu jongsi diplomacy odong pen jongsi vorengawar sai cholong nun de dokok le pulote employment exchange along register dam lo pulotangte alangli vorengawar sai long le tik la pusona bang phubang fiatuma phansitame ningkan isipen lak ecc ponji la pen an parta komane abang phubang fiatum agriculture along mate KCC loan ke en pen chitun idet le pulutang te alang lituma pansitame tu job project pusi lamte pachini pon lapen CPIML General Secretary Protima inhipi pen mailong lamte ke jai ponte BJP atum ke claim ke dam ke chokchia joine si Congress lapen CPIML chilang rapet nangkok lapen orunodo schemes tame Congress party pen si selam ponlo maje peklang ponlo bon stame nona bangke BJP party atum si chekrong sudet lo BJP atum ke duk ke laga phan kelang Aparty kali lapen labang so sarkar aphan karbiang long pen jak nang nilo Congress sarkar si pawang tunang popusi lamthe pachini pont news text report news headlines 24/7 nang je pawak ton penang do la pen ke bang ye tum na do ulang ko ni tum ka por ing hong nu de da la pen no na phi ke bang tum da phun nang chelu yang lo so se meeting pa jot pa prang se dam en ma pu apor ala dak soning ko ra pho ke rap do la pen ke pa klang bang ke pho along tin along pene pangrum et pulote hedi angke 25 do kok lo la so akira ba bangke non rong ro basar ke sung piklo tangka ke long ade mabe tangka paisa ke long ade mabe sita tax ke tunang ke supik mone da to mo basa be pin lo la rong ro sai tu ke tum chot kalelo la dukan pene kulat ke solai atum la I korte atum do anta atum ta ke sung do lo taxation a problem la pen licensing a problem pen sasaran to masong highlight hem pa ka pharman pansi tum ke issue lege pon kalinon batai sike to em problem hisap sike pon special agenda article to 44 e ilitum dak pen ke hang ke yo kalelo la ke itoma ke manji prime minister Rahul Gandhi ji se ami thangse je chaklo ani se bharat joro nyay yatra bombay long ke pa jodam long ta hadak ami thangse ke pulo non development council do pick all india lapen hills council ta do hala hai tum along 50% anle ST population do puanta latum fan sub 6 schedule pithai po lapen nona bang ke hala so provision ateng pen keneng ya teng pen non Gorkha hills council Darjeeling ta 6 schedule mandat po lapen le Ladakh lapen Kargil hills council amokata 6 schedule man lapo lapen aban nei 6 schedule council do NCS Karbi Anglong atum fan ke pene upgrade po pulote district council ke lo hala ka autonomous state po sasar ke nali kuan pone la ke nangli ta chinne nili ta chinne arnam se chini kuan pone seta 3 lakhs pe na bisia vote long pe nili tum ka hai back po